Ar y pawb yn brysur yn Wrecsam. Cyfle, Dalby. Cyfle i Wrecsam, a mae Dalby wedi taro! Hanner ffordd drwy'r hanner cynta. Sam Dalby ar ergyd, ar gol. Hyfryd gan Wrecsam, fe sgoriodd y llynedd yng Cwpan Lloegr. Mae wedi taro eto, mae Wrecsam ar y blaen. Am gol ac am gyfnod i Wrecsam yn rheoli'r bêl a rheoli'r gêm. A jyst yr un cyffyrddiad bach na'n ganol cae nath wneud y gwahaniaeth. I ddechrau nhw'n i sôn am Dalby, y cyffyrddiad ganddo fo, ond jyst hon, pas bach, syml, ia, pwysa'n berffaith, a dyna sy'n agor Mansfield i fyny. A wedyn, unwaith am pwysa'r bas, teg at Dalby gan Cannon yn gret, mae'r cyffyrddiad cyntaf ffantastig, a wedyn ar y droed chwith na, ta-ta, meddwl fo wrth y gol geidwad. Heibio fo cyn iddo fo bod be oedd yn mynd ymlaen am gol Wayne. Mae o'n biwt iawn.